lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma shvngbe svng pà mvrá dìni lvbv́n tìni taq tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø nv̀mlvt tìyø tì taq cúnshì we Gvray mòngkà wedvng í døngku dvng nvng ceng we shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tì taq shvra poí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà wvnge. Dìni Gvray zi we rvtø̀ shvlá vdòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 24 cì kèní 26 cì høq tashìlv́m wàí. Zòngshí tiqchv̀ng nø vbārv́m svng vløpvm dá ngí mvshì nìnø wechv̀ng wa v́ldv̀ng wae. Inìgø shìvm nìnø angshí mèmè zí longe wa we dang ngàí kadøng vlvt nìni zòngshí tiqchv̀ng nø vbārv́m svng vløpvm dá ngí mvshì nìnø wechv̀ng wa v́ldv̀ng wae. Inìgø shìvm nìnø angshí mèmè zí longe. Vdè gønshaq svng mvpáshì gǿ nø ang gønshaq vmvngv̄me. Rvgaq yalòng taq vdè gønshaq svng màmvpáshì gǿí nø dvcì lvpat gønshaq shøpshì lúnòe. Ngà svng dvzøm yǿ gǿ nø ngà mèpvng laq cv̄n rá. Ngà kayv́ng v̄lnøng nø ngà svng dèzøm gǿ nø weyv́ng v́l lúnlv́m íe. Ngà svng dvzøm gǿ svng nø vpèí gø vpǿ shvringlv́m íe wae. Dèni nø shànshér we Saint Louis ò bóy angni gø íe. Dèni mòngkà taq zòngshí tiqchv̀ng nø vbārv́m svng vløpvm dá ngí mvshì nìnø wechv̀ng wa v́ldv̀ng wae. Wedø ínìgø shìvm nìnø angshí mèmè zí longe wa nø kàngpè Yesuí shvngøt dvtúe. Vdè gønshaq svng mvpáshì gǿ nø ang gønshaq vmvngv̄me. Vdè gønshaq svng zíshì gǿí mv̀ng dvcì lvpat gønshaq shøp lúnòe wae. Shì we dang gø v̄le, cúnshì we dang gø v̄le, tiq gvyaq vm nìgø vrá angshv́r í longe wae. Vsvng lvpat nø dvyø̀ angshí tiqchv̀ng døni vbārv́m svng vløpvm dá ngí mvshì nìnø wechv̀ng wa v́ldv̀ng wae. Inìgø shìvm nìnø angshí mèmè zí longe wa nø kàngpè Yesuí shø̀ne. Yalòng nø dvcì lvpat gønshaq lúnlv́m dvpvt vbārv́m svng vbārv́m yv́ng vløp ràe. Yadang nø kàngpè Yesuí shø̀ng dvtú we vsvng lvpat taq cúnshìlv́m dang íe wae. Mòngkà tashìnøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀l lòng vtōshì leq lunnøng shvngbe kaq svng oqà. mè koshvr í dvshvngò we døngku lvmàng taqkèní cv̀mré dvng nvng cing we kàta yv́ng kèní pv́ngshì we shvmv́n jejúrì wa we kàgo svng tāshìlv́m wàí. Cv̀mrérì nvng cing we dang dvcøt tvlē we tø̄ taqkèní pàmvrà we nø vtōì. Dèni dvcøt tvlēlv́m kàgo nø kàta yv́ng kèní pv̀ngshì we shvmv́n jejúrì íe. Tiq kàta we yalòng svng gvray shúngshìe. Epesu 6 tut 1 ciq, cv̀mrérìí vkàngpè dòng taq nvpè nvmè maqkà ètánøng pàwálv́m wani wedø wáshì lòng nø vdu we íe. Angpè angmè kàta we cv̀mré nø gvray ang nøt dø tiqdvchá dísháshì we vsvng íe. Vní kàta we cv̀mré nø gø̀nshaq yv̀ng nø ìshøt ìgv̀n nvng shvmv́n jejú lú nòe. Epesu 6 tut 2 ciq kèní 3 ciq, dv́nkà zv̀n we dvkv́mkà nv̀mlat dang taq namaqí shutshú èlúnnøng nø rvgaq tø̀mø mvme cúnshì lúnlv́m dvpvt nvpè nvmè maq svng nàpǿnøng wae. Kàt gvray gvsvng ò shvmv́n jejú ìshøt lún dvzv́r we íe. Vshø̀m kàta rvt nyan paqzí vhvng lúne. Kàshvgøp 13 tut 1 ciq, zitnøt vlcè pè í nø angpè shvngøt dvtú kà svng zøl òe. Zv̀rshì gǿ mv̀ng nø shvngøt dvtú kà svng mvtā. Zitnøt vlcè pè í nø angpè shvngøt dvtú kà svng cingòe. Zv̀rshì gǿ nø shvngøt dvzit kà svng mvtā. Vbì kàta yv́ng kèní shvla we jv̀ng laqyà dvtan lú nòe. Pungwà kàta lòng yv́ng kèní dèrvp vdòng taq mòngzø̀l lòng lún dvzv́re. Angpè angmè kàta we cv̀mré rvt chø̀m dòngku vdòng taq shóngnøt vl we mòngzø̀l we nvng byo we lúnshìe. Chuq kàta we cv̀mré ílv́m rvt kàngpè Yesu yv́ng kèní cv̀nshì vdùe. Luka 2 tut 51 ciq. Wekvt ang nø angní nvng tiqdø yøtshì nø Nazaret mvrìng svng loá mì. Ang nø angníí øpmò we lvngpv̄ng kàta nø v̄le. Angmèí mv̀ng nø ang nøt vdòngø kà yadv́ngte shvngbe mvzøngòe. Cv̀mrérì dvpvt mvzøngshìlv́m dang kàta we nø shaq dvcv́mshì we mø̀í gvrayí zi we ìshøt bǿngkà tv̀nlv́m shv̀msù puq íe. Cv̀mrérì nvng cing we dang dvcøt tvlē we tø̄ tāshìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe mvdv́m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà cèrì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng tā nø nònggùn èzínøng we pǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pàmvrá. taq.